Good evening, apni khan pura ke aji la news shuru kuribo. Thursday, January 10 laga din, Joint Coordination Committee of Villages, JCCV khan pra ekta peaceful public rally organize kuri kena thaka te thousands opor manu placards khan dhuri kena itu rally te hissa loise koina jane pa ase. Rally organize kura karan tu Dhansiri Pahar subdivision loi kena nutun district Chumukedima te loi jai kena thaka nimite ase. Rally khatam hua piche te participants khan pra SDC office Dhansiri Pahar te memorandum submit kurishe. Memorandum te likhi kena thaka tu state government pra December 20, 2021 notification te di kena thaka tu bodli kuri dibole mang kuri ase, aro JCC khan pra state government ke 28 February itu mohina tak deadline di kena ase itu notification tu bodli kuri dibole. Aro jodi government khan pra itu deadline dia piche te bi jawab dia nai koile tu tai khan aro bi dangor protest khan kuribo koina janai dishe. Manipur te thaka political parties aru Christian organization khan pra Manipur Assembly election polling day, kintu February 27, Sunday laga din te thaka tu bodli kuri dibole demand kuri thaka tu the Election Commission khan pra Thursday laga din itu duita assembly poll February 27 aru March 3 te thaka tu bodli kuri dishe koina jane pa ase. Election Commission khan pra February 27 laga tu loi kena February 28 kuri dishe, aru March 3 laga tu loi kena March 5 te bodli kuri dishe. The Naga Rising, TNR khan pra Thursday din allege kurishe ki state te opposition less government form kuri kena thaka tu Naga political solution opor sawole karne nohoi kena forthcoming election, assembly election karne he form kurishe koina TNR khan pra claim kurishe. Tate aro recently NPF aro NDPP khan pra join hui jawole la khota kuri kena thaka te bi TNR khan pra itu opor te bi khota kurishe aro koishe ki state te ekdam bia political power olawole dikhi pa ase koishe. Hoile bi poila nishina itya tu manu khan ke kitia bi jukawole naparibo koina TNR khan pra jana ase. TNR koishe ki UDA government, kintu BJP, NPF aro NDPP khan pra itu government form kura tu Naga political issue opor jaldi solution anibo nimite form kurishe. Hoile bi itya tak solution laga khota tu delay te he rakhi kena ahi ase. TNR khan pra UDA government ke hudishe ki Naga manu khan janibole mon jai ase ki NPF, BJP aro NDPP government form kura laga main reason tu ki karne form kurishe, enika question kurishe. TNR khan pra opposition less government form kura tu Naga peace process opor ki contribute kuribole parishe, aro itu khota tu itya kote tak punchi kena ase koina itu janibole demand kurishe. Tate aro TNR khan pra warn kurishe ki UDA government khan pra enika nutun district state te bishi bonai thaka tu itu pra he jamala khan tu olawole ase koishe. Boundary khan enika bhag kuri di thaka tu tribe mojo te bi mon nimile laga tu ani di ase koina TNR khan pra enika janaishe. Meghalaya Congress Party khan pra pasta Congress legislator khan ke suspend kuribole faisla loishe koina jane pa ase. Congress Party khan pra itu faisla lua tu National People's Party, NPP khan party khan pra lead kora Meghalaya Democratic Alliance, MDA government. Aru kintu itu MDA government te BJP party khan bi shamil ase. Tate itu pasta Congress legislator pra tai khan ke support dibo enika koina thaka nimite tai itu pasta ke bi suspend kuribole faisla loishe koina jane pa ase. Meghalaya la Congress President Vincent Pala pra koishe ki party khan pra Congress officials khan logote eku huda hudi nukuri kena enika kadam loa nimite itu pasta Congress legislator ke suspend kuribole ase koina janaishe. West Central Russia jaga te security guard ekjon pra 7 crore dam laga painting te pen pra drawing kuri dishe koina jane pa ase. Report hisab te itu security guard tu itu tai laga first din thakishe koa ase kam te, aru tai kam kuri kena alchi lagai thaka time te tai pra itu 7 crore dam laga painting te pen pra drawing kuri dishe koishe. Officials koishe ki itya itu painting tu kitia bi iman price pra tu bikawole naparibo koishe. Aru hoile bi experts khan pra itu painting tu thik kuri dibole koshish kuri ase koishe. Tate security guard ke bi tai laga first din kam pra fire kuri dishe koina jane pa ase.